أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا، وارزقني فهما مستقيما، وهداية للصواب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم. Surah An-Nahli ayat yang ke-36. قال الله تعالى في محكم كتابه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Surah Ar-Rum ayat yang ke-21. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: سيصيب أمتي داء الأمم. فقالوا: يا رسول الله، وما داء الأمم؟ قال: الأشر والبطر والتكاثر والتناجش في الدنيا والتباغض والتحاسد حتى يكون البغي، أو كما قال. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis riwayat oleh Al-Imam Hakim radhiyallahu anhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segalo puji bagi Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kito kepado junjunge besar kito, Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jugo selawat dan salam kito kepado ahli keluargo Nabi dan paro-paro sahabat Nabi sekalie. Alhamdulillah, samo-samo kito panjak kesyukure kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Di male yang berkat, di male yang berbahagio ni, samo-samo kito hayati pengajie kito sikit sebanyok. Di bule, di suasano yang kito sekare lo ni musibah, ditipoke musibah penyakit virus ataupun penyakit COVID-19. Mako denge suasano begitu sepik, begitu susohnyo untuk kito nok sebake ugamo sikit sebanyok kepado sidang penutung, ibu-ibu, ayoh-ayoh yang berado di rumoh ko di mano sajo, mako peluwe di hari ninyo tak lain tak buke kito buleh mari jupo dale YouTube kito. Mako alhamdulillah, denge sebab ado YouTube kito, denge sebab ado secaro langsung di male ni, Kesempate ni ambo buleh cerito sikit sebanyok kepado ayoh-ayoh, ibu-ibu, demi kesedare kito bersamo. Buke ibu ayoh sajo, bahke ambo lebih penting lagi untuk samo-samo kito sedar beringat, mengingati satu samo lain, mengingati di antaro satu samo lain. Mako alhamdulillah, supo sekalo lah, kito berado di channel kito di male ni, buleh kito samo-samo dengar sikit sebanyok. Mako alhamdulillah, lebih kure kito sudoh semaye Isyo doh, kito buleh bersamo denge channel kito, insya-Allah Taala, bersamo-samo ambo nok cerito sikit sebanyok male ni. Kerano kito hidup dunio ni takdok lain doh. Tidok ado bendo lain melainke amal-amal yang soleh. Pakak nok tinggal jaso belako, pakak nok tinggal amal-amal baik belako. Sebelum kito nok peje mato, nok menemui Allah Subhanahu wa Taala. Sapo sajo takdok kiro hidup dunio ni, yati bulehnyo nok cari amal-amal yang soleh. Kerano amal yang soleh ni lah yang membawo kito kebahgiae hidup di akhirat lagi ake date. Mako alhamdulillah, sikit sebanyok ambo buleh berkongsi, kito mari berkongsi samo-samo dale ruange kito, siare langsung di YouTube kito di male ni. Ambo nok cerito sikit sebanyok yang mano Nabi duk cerito dale hadis dio. Hadis ni merupoke hadis alamat kiamat. Hadis yang Nabi duk cerito tente alamat kiamat. Alamat kiamat yang sughra. Alamat kiamat yang merupoke hok kecik-kecik, asak-asak. Asak-asak nok berlakunyo alamat kiamat hok besar, ataupun nok datenyo kiamat hok besar. Mako Nabi duk cerito dale hadis dio, di antaronyo, hadis yang ambo baco sakni, yang melalui seore sahabat Nabi, Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kerano tengok di hari ni, yang Nabi duk cerito dale hadis ni ialah Nabi duk cerito tente penyakit. Mako munasaboh lah kito duk di hari ni penyakit. Neh, virus yang duk melando kito di hari ni seluruh dunio. Bahke di saat-saat lo ni lebih ko banyok, ko banyok. Kito tengok ko merebok, ko merebok. Tu wallahu a'lam lah mace mano Tuhe nok berakhir kito di hari ni tu, wallahu a'lam. Hanyo kito keno selalu sentiaso mengingati dio. Tapi sebenarnyo, tak lain tak buke, sebagaimano kebanyoke ulamo duk ceritonyo, kerano kito lalu lalai kepado Allah Taala. Kerano kito ni banyok terlupo ke Tuhe. Kerano apo ambo kato buleh kato banyok terlupo ke Tuhe? Kerano di hari ni kito hidup di zaman yang penuh denge kemajue. Kito hidup di zaman yang penuh denge perkaro-perkaro yang melalaike kito kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano penuh di hari ni, tengok. Kito menyaksi sendiri. Kito tahu sendiri di hari ni mace mano dunio di hari ni. Di hari ni dunio kemoncok segalo-galo, nok royak kato, apo lagi. Yang dulu kito duk pikir-pikir, dulu yang kito tak sapa pikire kito. Tak napok di otok kepalo kito. Tapi di hari ni, Allahu Akbar. Yang kito khoya di maso dulu, hari ni doh sudoh pun jadi kenyatae bagi kito. Satu demi satu, nok royak. Sebab itulah manusio hari ni hidup penuh denge kelalaie kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Mako di antaronyo Tuhe bui ni supayo kito nok mengingat ke dio. Supayo kito nok ingat ke dio. Bilo bui penyakit mace ni, serumo ingat ke Tuhe belako. Riuh lah bilo katuk sejik. Riuh lah bilo tak leh wak jemaah. Riuh lah kito tak leh wak amal-amal ibadat. Ha ni panggil ore selalu kembali kepado Allah Taala. Ha ni satu yang baru Tuhe bui ni. Yang mano kito hidup sejok daripado budok sapa ke hari ni, hari ni yo. Yang kito rasonyo baso sepik sekali takdok doh. Sebelum pado ni takdok, sakit biaso yo. Sakit yang mano seluruh manusio ni sakit di dunio ni. Biaso. Tapi ning lah sakit yang Allah Taala tipo kepado kito di hari ni, yang melando umat di hari ni, tak kiro lah Isle ko, Buza ko, neh, tak ado kiro. Hidup di dunio ni manusio dilandoke satu virus yang kito tahu belako. Yang kito tahu belako di hari ni. Hari ni cukup kesedare kito. Cukup kesedare. Sebagaimano kito duk tahu, sapa ore kito ni baloh sesamo kito. Baloh sesamo kito nok royak tu. Kerano apo? Nok jago daripado penyakit-penyakit ni. Riuh dale kapung, dale bandar, dale mano. Buke kato kito di tigo wilayoh selate Thai ni ke, dok. Bahke di mano sajo manusio berado di alam dunio ni, buleh katoke sibuk belako denge virus ni, nok royak kato. Kerano apo? Manusio takut ke mati. Ha, nyato kito napok hari ni ore takut ke mati ni nyato sekali. Sebab tu hari ni kito bimbe. Ha, bimbe ni, bimbe takut telajok sakni tu sapa kito ni gelici denge apo panggil, denge akidoh-akidoh Isle. Ha, sebab tu kito takut sekali hari ni. Walaupun musibah setaro mano sekalipun, kito keno kejak akidoh kito denge Allah Subhanahu Wa Taala. Selaku kito seore Isle yang mukmin, seore Isle yang beriman kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, bilo ditipoke penyakit, kito keno redha apo yang diqada dan qadar daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kito jange bimbe. Ha, nok wak geno, doh kito beringak belako doh. Nok keno lagi tu, seroh kepado Allah Subhanahu Wa Taala lah. Ha, kito sambil berdoa. Hanyo kito tengok di hari ni, sepatutnyo, nah, kito tengoklah, ambo duk tengoklah. Ambo duk reaksi tengok, duk perhati tengok di hari ni. Kito tengok di hari ni, satu kekurange tepak kito ni. Ha, tepak ore lain ambo tak tahu. Tepak kito ni satu kekurange yang kito tak buat. Ambo duk tengok, duk kecek, neh. Ha, duk bice denge saing-saing, duk bice denge adik kakoknyo, satu yang kito tak laku lagi tepak kito ni. Iaitu, kenapo kito tak himpungke umat ni kito pakat semaye hajat secaro besar-besare. Ha, hak ni ambo tak jupo lagi. Sejok Covid tahun lalu lagi. Kito ni doh 2 tahun doh. Ha, kenapo kito tak kumpulke manusio di masjid tiko Covid sede baru ni? Kito buleh semaye ibadat belako. Gano kito tak wak majlis upacaro, semaye hajat besar-besar kito kato. Kito himpungke manusio di pade, beribu-ribu manusio kito semaye. Ha, kito menajak denge Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangke musim kemara kito mitok, neh, semaye sunat istisqa. Kito semaye tolok balo, tolok gapo. Tapi hok ni kito tak ado tolok balo pun. Ha, ni sepatutnyo kalu kito kato di hari ni, mudoh-mudohlah kito kato, neh, kito ado pemimpin kito, iaitu Majlis Ugamo Isle kito. Ha, tu Majlis Ugamo Isle kito sebagai pok kito, sebagai pemimpin kito. Ha, sepatutnyo kito keno bersapa, kito keno pakat puak kito. Neh, ha, kito pakat denge majlis-majlis, neh, kito keno kecek denge majlis, kito ambeklah satu sikap kito ni, kito semaye hajat secaro besar-besare. Ha, tu kito himpung di pade mano, neh, bilo doh Covid sakni ni kito tengok doh sede doh, ha, kure sikit doh, kito buleh ibadat doh, kito buleh wak jemaah doh, kito semaye denge secaro keseluruhe. Ha, biar sapa buleh 10 kali ko, 15 kali ko. Ha, tu, kito tengok, kito mohon kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, sebab tulah hari ni peluang bagi kito. Kerano apo? Kerano kito pelik di hari ni, kito hampir nok mati. Kito dilandoke oleh penyakit, tapi kito masih jauh denge Allah Subhanahu Wa Taala. Ko jauh kito. Masing-masing nok bawok diri. Ha, masing-masing takut telajok tu, sapa mung-mung aku-aku. Ha, sapa apo, riuh sesamo kito, baloh sesamo kito. Sedangke kito keno bersatu, sedangke kito keno apo ni, keno kumpulke umat Isle ni supayo kito munajat denge Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ni pandange ambo lah. Ha, kito baiknyo lagu tu sikap kito. Ha, sebab tulah di hari ni carilah jale mace mano pun kito keno kembali kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kito mari tengok hadis Nabi yang berkenae denge Nabi duk cerito ado pak limo ne perkaro. Pak limo ne perkaro ambo nok cerito di male ni nyo. Ha, iaitu Nabi kato gano, Abu Hurairah kato gano. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Hurairah dio kato, aku ado dengar Rasulullah berkato. Ha, aku ado dengar Rasulullah kato. Ha, Rasulullah kato gano? Rasulullah kato gano? Sayusibu ummati da'ul umam. Nabi kato lagi ake ditipo. Ha, tu. Ummati, ake umatku. Ha, tu. Nabi kato lagi ake date umatku ni keno. Apo? Da'ul umam, penyakit umat jame dulu. Penyakit umat-umat jame dulu. Jadi hok Nabi nok royak ni, Nabi bile kato bendo pak limo ne perkaro ni jadi penyakit. Ha, penyakit. Nabi sebut kato penyakit da'ul umam. Penyakit umat jame dulu. Ha, tu. Jadi hari ni kito tengoknyo penyakit virus corona. Ha, penyakit. Ha, satu penyakit virus tak nampak tengok kito. Duk terbe dale angin-angin, duk terbe dale udara-udara, duk jerakit kepado manusio demi ke manusio. Ha, sore demi sore, sore demi sore. Ha, tu. Neh. Hok ni Nabi kato bile kato penyakit jugo. Tapi penyakit ni buke merupoke satu virus yang duduk dale angin dok, merupoke manusio. Tapi Nabi katonyo da'ul umam, penyakit umat jame dulu. Jadi kito reti di hadis ni, bahawasonyo penyakit ni umat jame dulu ditipo doh, keno doh. Dilando doh. Ha, dilando doh, dikeno doh umat jame dulu. Mako, paro sahabat bilo dengar Rasulullah kato gitu, bilo Rasulullah kato gitu, sahabat dengar, sahabat pun tanyo. Faqalu ya Rasulullah. Mako bertanyolah paro-paro sahabat yang dengar Rasulullah kato. Ni Abu Hurairah kato. Abu Hurairah duk cerito kito. Dio kato, aku dengar Nabi kato, umatku lagi ake date ni ake keno penyakit-penyakit umat jame dulu. Oh, sahabat-sahabat lain pun, Abu Hurairah kato, bilo dengar Nabi kato gitu, oh, dio pun tanyo. Ha, dio tanyo, "Wa ma da'ul umam?" Apo dio ya Rasulullah penyakit umat jame dulu ni gapo namo? Ha, dio nok tahulah. Ha, dio pun selalu nok tahu, tanyo Rasulullah. Penyakit umat jame dulu ni gapo ya Rasulullah? Ha, Nabi pun cerito satu persatu. Ha, satu persatu Nabi kato. Nabi bile mulo-mulo Nabi kato qala, bersabdo Nabi. Nabi pun beritahu kepado paro-paro sahabat pado hari tunyo. Nabi kato al-asharu. Yang pertamo penyakit yang bernamo al-asharu. Ha, penyakit al-asharu. Ha, ni kito tengoklah hari ni. Ambo nok cerito dale ning ni. Ambo nok cerito di male ning ni supayo puak kito pakat tengok belako, pakat menyaksi belako. Ado doh, ado ke dok lagi bendo hok Nabi cerito ni? Kalu ado doh, pendek kato, kito ni masih dekat doh dengan kiamat. Kerano hadis ni hadis yang merupoke tando-tando alamat kiamat sughra. Ha, alamat kiamat kecik. Ha, yang mano sebagai kito panggil dalil-dalil asak-asak. Ha, nok napok doh alamat kiamat hok besar tu. Tunggulah. Ha, kerano Nabi duk cerito besar. Di maso dulu Nabi cerito alamat kiamat ni besar sekali. Ha, satu ketiko, satu waktu Nabi kito sudoh semaye subuh. Nabi kito sudoh semaye subuh selalu naik mimbar dio di Madinah, di masjid Madinah dio tu. Nabi selalulah beritahu kepado sahabat. Nabi bersarah, Nabi ceramoh, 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 ceramoh. Nabi beri tazkirah, tazkirah. Sapa waktu zuhur. Bilo sudoh waktu zuhur, Nabi turun daripado mimbar. Nabi semaye. Sudoh semaye naik pulok. Ha, sungguhnyo Nabi pado hari tunyo. Sudoh semaye naik pulok zuhur, sapa waktu asar. Sapa waktu asar, Nabi turun pado mimbar semaye. Mako Nabi naik pulok. Hampir-hampir maghrib Nabi baru beradu. Nabi duk cerito apo? Usul asal kejadie manusio, usul asal kejadie alam dunio. Akhir sekali Nabi cerito tente dunio akan hilang, dunio akan kiamat, tando-tando kiamat, tando-tando dunio nok berakhir. Ha, ni di antaronyo hadis termasuk dale cerito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pado hari tunyo. Ha, tu. Ha, ni di antaronyo Abu Hurairah cerito kepado kito di hari ni. Mako yang pertamo Nabi kato al-asharu. Ha, namo dio al-asharu. Mako Nabi bui huraie lah kepado kito. Ha, Nabi bui huraie kepado paro sahabat pado hari tu. Dimaksudkan al-asharu, bahaso kito Melayu kito kato gano? Panggil, lagi ake date umatku ake ditipokan terlalu serenok. Ha, kito panggil lagu tu. Ha, terlalu banyok serenok. Ha, seronok, serenok. Ha, suko, gembiro. Allahu Akbar. Hari ni kito tengok. Ha, bendo ni muncul dok lagi, ado dok lagi dale masyarakat kito? Hari ni umat di hari ni, manusio hidup di hari ni ni, di saat-saat yang kito hidup di sekare lo ni, ado dok lagi bendo ni? Ha, cubo kito banding denge 20 tahun yang, apo ni, 20 tahun lepah ataupun 30 tahun yang lepah dulu, setaro mano perbezae kito di hari ni? Ataupun 30 tahun, 40 tahun dulu. Ha, tu. Cubo kito buak bandingnyo. Mace mano keadae perubahe dunio di hari ni? Betul ko dok hok Nabi kato? Kalu bendo ni meme ado doh di saat-saat ataupun di hari ni, maso kito masih hidup dari hari ni lagi, ini menando bahawasonyo kito doh hampir doh denge al-kiamat. Ini asak-asak, tando-tando. Nabi kato al-asharu, iaitu umatku lagi ake date, ake ditipoke banyok serenok. Terlalu banyok serenok. Jadi hidup hari-hari ni kito tengoknyo ore nok serenok yo. Nok suko yo. Kalu ambo duk tengoklah denge kaco mato ambo ni. Ha, ambo duk tengok kaji ye huduh-huduh ambo di hari ni, meme bezo sungguh. Meme nyato di hari ni kito tengoknyo umat di hari ni serenok-serenok sungguh, serenok sungguh. Ha, mudo-mudi kito upamo hari ni nok royak kato Allahu Akbar. Ha, kalu tok 100% pun hampir-hampir. Hampir 100% di hari ni nok royak. Ha, umat di hari ni terlalu serenok. Serenok sungguh, serenok sungguh. Ha, tengok apo serenok di hari ni? Kerano serenok di hari ni sehinggo ore tok buleh nok tegor kito. Ore tok buleh nok kato apo kito. Ore tok buleh nok nasihati kito. Ha, ni nok royak kato banyok serenok. Allah, serenok sungguh di hari ni. Kalu tengok di hari ni, di kalange mudo-mudi kito di hari ni, Allahu Akbar, nyato, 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 nyato. Buke keseluruhe ore kapung, walau ore tuo sekalipun. Kenapo hari ni kito tengoknyo serenok? Kito tok buleh setuh. Buke kito tegor ataupun kito royak satu-satu bendo, bendo tok comel saat ni tu, menyetuhke perasae dio. Membawok pado menyetuh perasae dio. Lebih-lebih lagi ore mudo, mudo-mudi. Allahu Akbar. Ha, dio penuh denge serenok. Sapa tok leh ore kato gapo. Ha, dio naik mutu di jale pun dio maki lah. Dio naik kereto ko, dio duduk di mano ko, kalu ado ore tegor sikit, ha, kalu ado ore nasihati dio sikit, Allahu Akbar. Oh, meleting selalu doh. Ha, bedah kelik kito selalu doh. Allahu Akbar. Tok leh menyetuh perasae. Ha, hari ni nok royak kato manusio banyok sekali. Ha, bahke banyok kito tengok hari ni manusio kato keno. Ha, demo caro demo lah. Kawe caro kawe. Ha, cubo tengok. Habih doh. Sedangke ugamo Isle ni, panggil keno tegor-menegor. Ha, nasihati, ha, sesamo kito. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده. Nok royak kato, keno tegor. Kuaso kito hidup dale masyarakat Isle ni, meme tuntute ugamo tu kepado kito lagu tu lah. Ha, hari ni tok buleh kito tengok. Allahu Akbar. Bahke jadi bahayo bagi diri kito. Buke sajo mudo-mudi sajo. Bahke keseluruhe hari ni manusionyo, itulah kerano terlalu serenok. Ha, sapa tok buleh ore nok tegor, tok buleh ore nok nasihati. Walau huduh, walau buruk, walau jahak secaro mano pun, terbiar gitu yo. Ha, terbiar gitu yo. Ha, sebab tu hari ni penyakit banyok sekali, banyok sekali. Ha, buat mungkar, buat bendo tok comel, ha, akhir-akhir lalah sekali tengok hari ni. Ha, tengok di hari ni, tengok musibah mace mano. Allahu Akbar. Ha, hari ni banyok sekali deh, perbunuhe banyok. Ha, hari ni bunuh ni. Berlaku bunuh ni banyok. Ha, jinayoh ni banyok sekali. Ha, dale tepak, dale masyarakat kito hari ni nok royak tu. Bahke di seluruh dunio pun, ha, tengok hari ni. Pasal apo? Pasal kerano manusio hidup terlalu bebas. Ha, sapa tok buleh ore nok tegor, tok buleh ore nok royak bendo kebaike nok royak tu. Ha, hari ni tengok di hari ni. Bezo jauh. Dulu takdok. Bahke kito tengok di hari ni, panggil sifat perpadue dale masyarakat takdok. Dulu banyok sekali. Ha, maso dulu, maso 30 tahun, 40 tahun dulu, nok royak kato perpadue ni, nok royak kato rapi di dale kapung, di dale masyarakat Isle khususnyo. Ha, sapo dio nok buat gapo tulung-menulung. Ha, ore tu nok buat make, nok buat apo. Ha, nok buat walimoh, nok buat apo sajo. Ha, nok buat rumoh, nok buat masjid, nok buat apo, suko tulung-menulung. Ha, lo ni takdok. Serumo tu sewo belako. Ha, sewo belako. Aku tok mitok tulung mung, mung tok mitok tulung aku. Ha, masing-masing pakat-pakat kerah belako. Ha, ni nyato di hari ni. Ha, tu penyakit yang pertamo yang mano Nabi kato. Ha, ni nyato di hari ni ni. Ha, tu. Di pandange ambo nyo, ambo rasonyo di hari ni 100%. 100% hok Nabi kato, umatku ake ditipoke penyakit ni, penyakit terlalu banyok serenok. Banyok seronok hari ni tengok mudo-mudi, tengok hari ni. Neh, hok mabuk tu mabuk nok royak kato. Tak leh kato gapo hari ni. Kalu kato rake selalu doh. Kalu kito ado kereto, nyo punoh kereto kito. Kalu ado muto, siak lah, pakai tolok lah muto kito, bocor lah tayar tu. Ha, ni nok royak kato, di hari ni kito tengoknyo, pandange ambo lah, peribadinyo tengok hari ni, Allah sudoh pun nyato 100%. Yang keduo, Nabi kato, wal bataru. Wal bataru. Ha, ni ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penonton yang ado di rumoh masing-masing, yang mano kito berkongsi bersamo dale male ini di channel kito, di YouTube kito male ini. Yang keduo, Nabi kato, wal bataru. Apokoh wal bataru? Nabi beri arti kepado kito gapo? Ha, tu. Nabi kato, wal bataru, umatku ake ditipo lagi ake date, terlalu mewoh. Ha, terlalu mewoh. Ha, ni pun satu jugo kito tengok. Ha, kito tengok di hari ni terlalu mewoh. Betul ke dok hok Nabi kato? Sapa dok lagi di peringkat tu di hari ni? Ha, terlalu mewoh ni. Sungguh ke dok hok Nabi kato? Ha, kito tengok. Ha, kito renung kembali. Cubo kito tengok kembali, maso 30 tahun, 20 tahun lebih-lebih dulu. Ha, yang nyato sekali 40 tahun kito kato. Maso dulu, maso 40 tahun, 30 tahun dulu ni mace hari ni ke dok? Tete kemewohe umat, tete kemewohe manusio. Ha, ni, hari ni, dunio ni hari ni, ya. Allah nyato sekali. Dulu manusio tak dok kemewohe mace ni. Dulu kito tengok di rumoh-rumoh, jare ore nok make, ore apo ni, ore nok guno motosika, kereto mewoh-mewoh tak dok. Ha, dulu nok royak susohnyo. Banyoknyo besika, banyok jale kaki, banyoknyo motosika, sekada-kada yo. Hari ni Allahu Akbar. Ha, hari ni seolah kato, halah. Ha, setakat ni kito tengoknyo sebagai kemuncak doh. Kito tengok di rato tepak pun demikie lah. Ha, kereto hari ni mace besika jame dulu. Mace sika. Ha, sika tu tak dok hari ni. Hari ni tengok sika tak leh doh. Ha, lo ni ado sika tu yo. Ha, sika apo? Sika ore dok gatih buat apo ni? Ha, sename pagi-pagi tu. Ha, ออกกำลังกาย tu. Ha, tu. Ado sika tu doh. Kato sika jame dulu untuk nok guno gi sano kemari tak dok doh. Nok gi situ, nok gi sini tak dok doh. Sika tu tak dok doh. Ha, aku guno nok gi ke mano tu tak dok doh. Lo ni motosika doh. Motosika pun jare-jare doh. Ha, motosika tu jare doh. Untuk nok gi dekat-dekat sangat yo. Tapi bilo jauh, Allah, kereto doh. Ha, lo ni kereto belako, mapuh habih doh. Ha, kereto name, kereto apo ni? Ha, kereto name ke rumoh kito dulu tak dok doh. Tak dok doh. Ha, pakai คอลีสุ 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 คอลีสุ. Allah dulu gak Allah. Kereto name gak nok royak kato. Neh. Ha, mace woh gamba doh. Ha, yak besusung, yak berambu nok royak tu, begatung kok podi tu nok royak tu. Rama yak besusung nok royak tu. Ha, tu. Yak bejujuk nok royak tu jame dulu. Neh, taya depe tu nok congek doh. Ha, maso dulu nok royak tu. Ore rama guno nok royak. Lo ni tak dok, ko tak dok, tak dok. Kerano hari ni kalu ado pun heret podi sajo doh. Ha, minyok pun tak kelik doh. Ha, kerano apo? Kerano ore ado kenderae belako doh. Ha, kenderae belako doh. Pah hari ni puloknyo, gapo pulok? Ha, akhir-akhir ni tengoknyo, ni hok keno lando Covid setaro ni. Kalu tak dok Covid pak kito ni, Allahu Akbar. Lo ni kereto-kereto mewoh pulok. Tak main doh kereto-kereto hok biaso tak dok doh. Ha, kereto mewoh pulok. Ha, sapa tak dok, tak deh kereto tu. Ha, kereto di keda ni keno apo ni? Keno sang. Ha, keno sang nok royak tu. Kereto biaso dok doh. Kereto tange duo ni jare-jare doh, jare-jare tak pakai mano doh. Ha, pakai kereto, ha, kato kereto apo? Panggil ป้ายแดง, ป้ายแดง, neh. Ha, nombor pelik meroh. Ha, nombor pelik meroh ataupun ป้ายแดง. Ha, tu panggil kereto baru, kereto dale, ha, ambik dale keda, ambik dale apo, dale บริษัท nok royak tu. Ha, hari ni nok royak. Kereto mewoh belako hari ni, kereto juto belako hari ni. Ha, sebuoh-sebuoh rumoh tu duo, tigo, pak buoh, limo buoh, ne buoh. Nok royak tu hari ni mewoh. Ha, ni nyato tengok. Ha, ni kito tengok di hari ni hok Nabi kato wal bataru. Umatku ake ditipoke terlalu mewoh. Ha tu di, apo ni, kito tengok di segi kegunae kito. Di segi makene pulo, dimaki jugo. Terlalu mewoh ni. Allah, mewoh belako. Sat ni di segi kenderae, alat paka, kenderae kito guno. Di segi make pulo. Di segi make pulo, Allah, kito tengok hari ni gak. Neh, make ni gak Allah. Ha, tu. Pak limo depo ado keda. 10 depo ado keda. Sebatu tu berapo butir keda tengok. Keda make sajo-sajo, keda make. Mewoh nak tu. Make sungguh-sungguh, make sungguh-sungguh, make sungguh-sungguh. Ha, sebab tu umat di hari ni, umat make. Umat make hari ni tengok. Sapa kito tengok hok nyato sekali di bule Ramadan. Di bule Ramadan ni nak royak kato Allahu Akbar. Nyato kato terlalu mewoh. Kerano apo? Kerano kito tengok di bule Ramadan ni, nah, di bule Ramadan ni banyok manusio keja cari duit denge make ni. Ore hok beli pun keja beli make ni. Sapa tok make banyok mano, tahu free-free sajo. Ha, nak royak kato. Ha, nak royak kato, hari ni nyato kato umat kito ni mewoh, mewoh, mewoh sungguh, mewoh sungguh. Tengok hari ni. Kito tengok deh. Ha, tengok. Kito tengok nak hari ni. Ha, nak hari ni tu berapo? Seminggu ni ado habih. Tiap-tiap hari, tiap-tiap hari tak dok. Seminggu tutup ni ado. Walau tak dok tepak kito, ado di sano tu sikit. Tak dok sano sikit, ado situ sikit. Pendek kato, ado tiap-tiap hari. Juale ni nak royak tu. Neh, ha, juale ni ado tiap-tiap hari. Ha, moh kito panggil nak, neh, pasa minggu, pasa male, nak royak kato, Allahu Akbar. Semuo tu juale mewoh, mewoh, mewoh. Make lah, make, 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 make. Ha, tengok hari ni neh. Dulu tak dok. Ha, dulu tak dok juale mace tu tak dok, bendo-bendo make tak dok buat ni. Ore dulu gak nak make gak, Allah, tak dok lah. Ha, tebei-tebei kapung tu gak. Ha, keda minung lah, keda minung. Make teh, ha, make teh, make air, make Nescafe, make kafe tu, kafe ning gitu yo. Make teh, make teh o, ha, kopi o jame dulu nak royak tak dok. Pah tu make tepung-tepung biaso, hari ning Allahu Akbar. Ha, tu nak royak. Neh, ha, penuh denge keda-keda make dan jugo penuh denge ore-ore make hari ni. Ha, sebab tu tengok hari ni keda make ni ko makin tamboh, makin tamboh, makin tamboh. Ha, make sungguh, make sungguh. Kerano ore ado pitih sungguh. Hari ni ore kijo buleh pitih make. Buleh pitih make, buleh pitih guno. Rumoh besa, kenderae baru, make mewoh. Ha, sebab tu hari ni tengok, neh, sebab tu kelalaie di hari ni kito tengoknyo nyato sekali. Manusio bilo ditipo denge kemewohe bendo lagu ni, ghalib nak lupo denge Allah Subhanahu wa Taala. Ha, sebab kedie-kedie ni di hari ni nak royak kato, ha, ditipoke COVID ni di antaronyo saloh satu kito ni lupo ke Tuhe. Terlupo ke Tuhe hari ni. Ha, bilo kito mewoh telajok ni kito ghalib nak terlupo, nak terlupo, terlupo. Buke terlupo biaso. Terlupo sapa ore tego tak buleh. Ha, kade-kade terlupo sat ni tu sapa tidok ado amale kito. Ha, terlupo sapa ke amale kito. Ha, make kuat tapi ibadat tak dok. Make kuat, guno kuat, tapi mengingati Allah tak dok lah mano. Sebab tu hari ni ore kure, berzikir pun kure doh. Nyato hari ni berzikir kure doh. Hok nyato sekali di masjid-masjid, di surau-surau yang kito tengok di hari ni. Yang kito tahu belako. Tak keno ambo cerito nak royak tu. Semaye fardu nak royak tu. Semaye maghrib ko, semaye isyo ko, semaye subuh ko. Biasonyo wirid panje-panje. Baco tu, baco ni, mengaji tu, mengaji ni jame dulu. Lepah maghrib ni kalu kok kapung dulu kito tengoknyo budok-budok ngaji Quran di rumoh-rumoh ore kapung. Ha, gege, soro gege. Ha, rumoh dio tu ado 30, rumoh dio tu ado 20, rumoh dio tu ado 15. Budok-budok ngaji Quran dulu nak royak gege ko dale kapung nak royak tu dulu. Ha, denga soro-soro kanok-kanok, budok-budok mudo nak royak tu mengaji Quran. Hari ni tak dok, tak dok, tak dok, tak dok. Bahke kito tengok hari ni nyo, ha, banyok ore belaja, banyok ore ngaji, tapi amale tu tak dok. Tak dok. Hok tuo pun dimaki jugo. Tok ime assalamualaikum, assalamualaikum, kiri kan, apo ni kan, kiri kan, kane kiri sat ni tu nak royak kato. Neh, tak dok, tak dok, tak dok. Sekada semaye je lah. Ha, sekada semaye kito tengok hari ni lah ya. Pah kito tak lalai keno denge Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dok berzikir-berzikir kito, nok mengatik ko, nok berzikir ko, nok selawat ke Nabi ko, tak dok banyok. Buke sehari-sehari nok buleh 100 tu payoh. 100 limo waktu ni payoh nok royak tu. Ha, ni kito nyato sekali. Ha, nyato sekali nok royak tu. Neh, pah kito bilo tok berzikir lepah semaye, tok keno berkecek doh. Oh, gi nok berzikir tengoh duk moto, duk berzikir tengoh duk buak rumoh, duk berzikir tengoh duk gaul seming. Oh, tok keno berkecek, takdok, takdok dulu, takdok dulu. Oh, takdok dulu, takdok dulu doh. Sebab tu bilo lepah semaye ni takdok sebuk, takdok gapo, takdok baco Qure, takdok gapo, takdok. Takdok dale hidup kito, takdok. Duk tunggu mati lah. Ha, duk tunggu mati yo. Ha, tu duk tunggu mati yo. Ha, sebab tu nok royak tadi hari ni, ha, kito tengoknyo nyato. Puconyo mano puconyo? Satunyo, apo panggil, duo penyakit yang Nabi cerito sak ni lah. Yang pertamo, apo panggil, terlalu banyok serenok. Yang keduo, terlalu, apo panggil, terlalu mewoh. Jadi duo-duo ni nok royak tu, Allahu Akbar. Nyato sekali nok royak tu. Ha, ni kito, yang kito lalai. Sebab tu Tuhe landoke kito di hari ni, Tuhe wi kenoke penyakit Covid ni. Ha, kito napoklah kato ore kito di hari ni, neh, ore kito di hari ni, ha, baru sedar, baru kabar. Nok royak kato, kito ni Tuhe maroh, kito ni Tuhe suruh kito ni ingak kepado dio banyok-banyok. Cubo tengok hari ni, pakat kenaling belako. Hok keno Covid mace-mace hari ni nok royak tu. Ha, duk bilik ICU tu, ICU ni, hok mati tu mati gi doh. Ha, nok royak tu hari ni. Takut belako, takut belako. Ha ni tok sapa lagi hari kiamat hok sebenarnyo. Ha, tok sapa lagi. Ha, apo ni, gepo-gepo bumi, ataupun sebagaimano dale Qure duk ceritonyo. Neh, langit-langit, apo ni, bumi gepo, banyok lagi di antaro alamat kiamat hok berlaku hok sebenarnyo. Ha, tu, إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. Banyok. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت. Ha, tu nok royak tu banyok lagi ayat-ayat yang Tuhe duk cerito tente kiamat hakikinyo. Ha, bilo berlaku kiamat nok royak tu. Ni sekadar ni yo Tuhe wi Allah, Tuhe wi Covid so yo. Ha, kito seluruh dunio habih licing doh, habih doh. Katuk pah ke Baitillah. Katuk pah sapa ke masjid Nabi. Ha ni nok royak. Buke masjid kito, masjid Nabi. Masjid Nabi di Madinah tu pun katuk jugo. Baitillah hok ore duk tawaf takdok berhenti radu sejak daripado hari tu sapa ke hari ni. Maso Nabi kito dulu lagi, maso Nabi Muhammad lagi. Sapa ke hari ni ni, nok royak tu, hari ni tutup, nok royak tu. Allah, dahsyat sekali nok royak tu. Tengok penyakit Tuhe wak. Kito keno reti bahawasonyo, kito keno sedar. Ini Allah Taala peringat kepado kito. Tuhe wi beringat kito. Nok wi Tuhe, nok wi suruh kito pakat ingat belako. Ha, bahawasonyo di hari ni, kito keno kembali kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Keno kembali kepado ugamo. Keno kembali kepado amal ibadat kito. Sedioke bekale-bekale. Tando-tando kato tok lamo kito nok gi doh. Ha, ambo pun demikie lah. Ha, kemungkine tok lamo lagi, takdok, takdok, takdok. Kito take takdok. Ha, suatu hari, satu hari kito ake takdok. Kito ake hilang di dunio. Ha, hanyo tinggal namo sajo. Namo yang ore duk sebut-sebut gitu yo doh. Tapi tue sendiri takdok doh, takdok doh, takdok doh. Kito ake pindoh, kito ake beralih gi duk sano belako. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, di hari ni perlu sekali kito pakat sedar lah. Ha, sebab tu hari ni tengok masjid tutup pulok, tutup pulok hari ni. Sapa jemaah pun tok buleh buat pulok ni, tengok ni. Ha, di seluruh tempat kito hari ni. Kerano apo? Kerano tengoknyo, ha, penyakit ni ko meningkat naik, ko meningkat naik, ko rama, ko rama. Ha, ni terpakso lah. Ha, keno jago. Ha, terpakso keno jago. Mugo Nabi pun duk cerito doh hadis dio. Neh, ha, Nabi duk cerito hadis dio. Nabi sebagaimano hadis duk royak kato hadis Bukhari, hadis Muslim lah. Mugo Nabi kato, "إذا سمعتم بالطاعون بأرض." Nabi kato, bilo mu dengar satu penyakit yang merebak di satu tempat, Nabi kato, "فلا تدخلوها," mako mu jange duk masuk. Tu Nabi duk royak dale hadis doh. Mu jange duk masuk tempat tu. Kalu mu tahu kato kapung duk depe mung tu, kapung tepi rumoh mung tu, kapung hok tepi rumoh mung tu, atau kawase hok depe mung tu, kalu ado penyakit taun, ado penyakit hok wabak, ado penyakit hok jerakit derah, hok jerakit pun cepat, Nabi kato mu jange duk masuk tempat tu kalu mu tahu doh. وإذا وقعا بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها. Nabi kato. Ha, ni hadis Nabi, hadis Bukhari Muslim. Nabi kato kalu iyo berlaku di satu tempat, Mako tepak hok berlaku tu mung duk dale tu doh. Ha, hok sakni mung tengok luar, mung tahu luar. Ha, Nabi kato mung tahu luar. Mung jange duk gi, mung jange duk gi, mung jange duk masuk kawase tu. Tapi kalu berlaku di tepak hok mung duduk, ha, mung duk di kapung mung, nyo gi berlaku di kapung mung. Nabi kato, "Fala takhruju minha." Mung jange duk tubik daripado kapung tepak mung, duk di rumoh mung tu. Ha, ni nok royak tu hari ni kito lagu tu lah. Ha, bilo berlaku Covid nyo, Nabi suruh mace tu. Ha, kito panggil lockdown, lockdown ni lah. Ha, ni tokse wi gi ni. Ha, hok ni kito duk tutup negeri, duk katuk wilayah, duk katuk จังหวัด, duk katuk kapung ni. Ha, pasal apo? Pasal nok wi penyakit tu redo. Nok wi penyakit tu mati dulu. Wi penyakit tu ranak dulu. Bilo dio ranak doh, penyakit dio mapuh doh, baru kito buleh gi, buleh masuk, buleh keluar masuk lah kito ni royak tu. Ha, ni caro Rasulullah doh. Yang mano kito duk buat hari ni meme caro Rasulullah doh. Ha, ni penyakit la ni, ni penyakit Covid. Tapi Nabi duk royak penyakit hok jame dulu. Kerano umatku lagi ake date ni ake tipo penyakit ni. Penyakit hok Nabi duk royak ni tok keno-mengeno nge penyakit taun ni. Tapi nok royak kato, satu penyakit yang jadi musibah kepado umat jugo. Ini menando kato penyakit ni dekak doh kito denge kiamat. Nok wi pakak sedar belako. Covid pun nok wi sedar, penyakit umat jame dulu pun nok wi sedar. Semuo tu nok kesedare belako, nok kembali kepado Allah belako. Kerano bendo-bendo ni membawo kepado tok come di maso depe kito. Ha, sebab tulah Nabi royak ni supayo kito nok cari kesedare bersamo nok royak. Yang ketigo Nabi kato wattakasuru. Penyakit yang ketigo Nabi kato wattakasuru. Ini pun Nabi bile kato penyakit jugo. Penyakit jugo lagu ni. Apo wattakasuru? Ha, bahaso Melayu tepate kito lah. Neh, bahaso Melayu tepate kito ni. Bahaso kapung kito, bahaso hulu kito, bahaso darate kito ni. Ha, tu. Wattakasuru ni kito panggil, mudoh-mudoh kito panggil gapo? Duk gaduh hipung harto sebanyok mungkin, sebuleh-buleh. Oh, pakak duk badu, duk betewah, duk menghipungke harto kekayae. Takdok hera ke mano doh. Semaye be tok hera, ibadat tok hera, hare hala tok hera, asal ko kayo so yo. Ha, ni pun Nabi royak kato penyakit umat jame dulu jugo. Jadi ore telupo ke Tuhe ni sapa tok hera. Gino, takdok kiro. Asal ko duit, asal ko pitih, hare ke hala, takdok kiro doh. Pagi pete takdok caro gapo namo. Nok kayo, nok mudoh, nok sene, nok belako-lako. Amal ibadat takdok padu, takdok padu. Perkaro yang menyusohke hidup dio, dio dok, dio dok, dio dok. Ha, ni nok royak tu, satu jugo penyakit. Nabi bile penyakit jugo tabiat manusio yang selalu duk cari kekayae harto sapa dio telupo kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, ha, ni nyato sekali di hari ni kito tengok. Ha, kalu ambo cerito, napok. Deh, ambo tok cerito buleh napok hari ni. Nok royak kato ore cari kekayae tanpo kiro gapo namo. Ha, panggil ore ni duk berebut menghipungke harto sebanyok mungkin. Kito panggil duk badu gapo? Duk badu kayo lah hari ni. Hok nyato gapo namo hari ni ibu-ibu, ayoh-ayoh? Kito mari mikir belako. Ambo buke nok kato sapo dio. Nok royak kato perubahe dunio hok Nabi royak ni, Nabi duk royak ni meme dunio duk beruboh, beruboh mengikut Nabi royak. Kerano Nabi dio tok kecek, dio tok royak daripado hawo nafsu dio. Nabi tok royak gamok-gamok dio bekecek, takdok. Nabi royak ni daripado wahyu daripado Taala. Nabi tok kecek denge hawo nafsu supo kito ni gamok-gamok yo. Ha, kawe napok gitu, kawe gitu gini. Ha, kito ni gamok, Nabi dok. Ha, Nabi ni perkatae dio, cerito dio ni wahyu daripado Taala. Nah, kito tahu belako doh. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, Nabi royak ni wahyu daripado Allah Taala. Wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepado dio. Sebab tu nyato, sebab tu benar. Sebab tu kito tengok hok Nabi kato ni, dio keno kok gi kok tu. Keno ko cenderung, ko sengit, ko sengit, ko sengit. Duk gi kok tu, duk gi hok Nabi royak tu. Mano kito tengok hari ni kekayae ore? Ore kito kayo dok? Allah, hari ni kayo, kayo, kayo. Hok kayo ni kok tok nok kecek doh. Ado hok kayo denge caro halal, kayo jugo. Ado hok kayo denge hare, kayo jugo. Ha, tu. Dimaksudke Nabi nok royak kato, walau kayo nge halal ko, kayo nge hare ko, nok royak kato bilo kito sapa tok ingak kepado Allah Subhanahu wa Taala, itu menjadi musibah. Tando-tando kiamak lagi ake date. Tando-tando kiamak. Dio ni nego. Dio kayo denge nego dio. Kijo buak dio takdok. Takdok sakuk denge hok hare. Dio cari make betul benar doh. Tapi walaupun bendo tu halal, tapi dio sakni tu tok gaduh denge ugamo, tok gaduh denge ibadak-ibadak. Ha, ni pun satu jugo. Ha, satu jugo. Duk cari harto kekayae ni, sapa kito ni belakangke ugamo. Sapa kito ni berpaling daripado ugamo. Ha, ni nok royak kato kekayae yang Nabi cerito kato umak zame dulu ni keno doh. Mako umakku, Nabi kato, lagi ake date ni ake ditipo. Sayusibu ummati, lagi ake ditipoke umakku. Ha, ake ditipo umakku. Jadi umakku ake keno bendo ni ni. Ha, bendo ni ya. Apotoh lagi kito tengok hari ni, kalu kito kayo, cari harto bendo tu hare dulu lagi doh. Tok keno royak doh lah. Banyok mano hari ni, banyok mano. Neh, hok hare banyok mano hari ni nok royak tu. Kayo, kayo sungguh. Kade-kade kayo di hari ni, kayo denge sebab dadah, kayo denge sebab bendo hare, kayo denge nego bendo-bendo tok come hok hare, hok Tuhe lare banyok mano. Kayo sungguh. Ha, beratuh juto duit nok royak tu. Duit takdok roh nok letok mano. Takdok roh nok guno kok mano nok royak tu. Nok kayo telajok. Takdok kiro doh. Takdok kiro, asal kayo sudoh. Hare ko hare takdok kiro doh. Dio kato nok bertobat lagu mano? Bertobat. Kito bertobat lagu mano? Ha, nok royak kato hari ni kito nok kayo, nok kayo. Jadi, kayo ni pun satu perkaro yang manusio jadi gelak mato jugo. Ha, hari ni. Dulu ore kito tok pernoh kayo. Tok pernoh kayo. Hari ni kayo sungguh, kayo sungguh, kayo sungguh. Ha, sebab tu bilo kayo sungguh ni lah panggil ore kito terlalu serenok, terlalu mewoh. Terlalu serenok mewoh. Dio mari situ tu. Kerano dio kayo, dio tok hera ko ore. Ore tegor tok leh dio. Oh, lepah tu serenok sungguh dio hidup. Dio serenok sungguh, suko sungguh. Ado gapo, ado belako. Ado ikuk dio nok gapo ado belako. Ha, nok belako nok royak tu. Ha, nok royak tu, hok Nabi duk cerito. Yang keempak, Nabi duk royak kato, wattanajusyu fid dunya. Nabi kato, wattanajusyu fid dunya. Nabi kato yang keempaknyo tipu-menipu dale merebutkan harto dunio. Ha, ni pun satu jugo kito tengok di hari ni. Neh, di hari kebelakange, di hari ni ni. Ha, yang mano kito duk menyawo belako ni. Musim kito, maso kito di hari ni ni. Hok kito pakai hidup belako lagi ni, hok ambo duk cerito ni. Cubo tengok banyok mano. Ha, manusio tipu-menipu. Aku tipu mu, mu tipu aku. Ha, banyok mano ore duk dale usaho tipu-menipu. Tipu apo tu? Merebutkan harto dunio. Ha, wattanajusyu fid dunya. Tipu-menipu merebutkan harto dunio. Nok-nok ko harto dunio, nok-nok harto dunio. Nok-nok lah kekayae dunio, nok-nok lah harto dunio, nok-nok lah ko kebun, nok-nok lah ko tanoh, nok-nok lah kepado harto. Tapa tipu, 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 tipu. Banyok mano ore tipu tok bayar duit. Banyok mano ore berete tok bayar duit. Banyok mano ore tipu duit ore. Banyok mano ore wak lari gere ore. Banyok mano ore hipik setaro ore. Banyok mano ore tu tipu ore tu nok royak tu. Banyok, banyok, banyok. Nok tahu banyok tok banyok, kito tengok di sel hakim. Ha, situ kito tahu doh. Hari ni kito tengok di sel hakim. Neh, kito tengok di ศาล. Ha, kito tengok hok tok caro lagi, hok tok bergue lagi. Banyok mano dale แฟ้ม dio, duk dale มลฟ์ dio tu banyok mano lagi hari ni. Hok tok caro lagi banyok mano. Kedi hok nok bergue, kedi hok nok caro. Ha, hok duk adu doh, ado pengadue siap-siap belako doh, duk sipe, duk tunggu nok banyok mano. Allahu Akbar. Banyok sekali, banyok sekali, banyok. Nok ko gapo tu? Nok tipu-menipu. Nok tipu-menipu tok kiro doh. Ugamo lare tok lare tok kiro doh. Harto demo pun nok, nok. Ha, jiwo jadi tomok, jiwo jadi tok kiro doh. Hok ore cerak-cerak. Ha ni nok royak kato, ini satu jugo. Sebab tu hok Nabi duk cerito ni, dio ake ke aroh tu. Ha, dio ake gi kok tu hari ni. Kerano Nabi duk royak siap-siap doh. Ini tando bahawasonyo alamat kiamat. Ha, tengok hari ni. Banyok mano ore tipu, banyok mano ore hipik setaro. Ingat molek. Pokcik mokcik ingat molek sidang penutung. Nah, ingat molek lah belum kito nok mati ni, ingat molek. Nah, yo kito ado tanoh sikit sebanyok, yo kito ado kebun sikit sebanyok, yo kito ado lah harto sikit sebanyok hari ni, biar cuci, biar cuci, ingat molek, ingat molek. Tanoh kito proses molek. Kalu ado masuk dale tanoh demo, kito wi balik lah. Kito hata kelik dio, hata kelik. Nya, jange nok ambik tanoh ore. Jange nok ambik gapo samo ore. Kerano di akhirat esok jadi balo kito. Kito lah ake sengsaro, kito ake seksonyo di akhirat esok. Kito keno bayar. Nabi royak doh kito keno bayar. Di akhirat esok keno bayar. Apo yang kito buat ko ore, apo yang kito lakuke di dunio ni, baik merupoke tanoh, baik merupoke duit, baik merupoke menyakiti ore, semuo tu keno bayar di akhirat esok. Lagi ake date kito di akhirat ni keno gi, keno sapa. Ambo keno lalu kok tu, demo keno lalu kok tu jugo. Kito ake berado di mahkamah Rabbul Jalil. Kito berado di mahkamah, di sano Allah Taala. Kito kecek mudoh-mudoh di sano Allah Taala. Kito ni keno ado di se hakim Allah Taala. Ha, mahkamah ni hok Tuhe, Rabbul Jalil. Mahkamah Rabbul Jalil. Ha, tu ulama kato mahkamah Rabbul Jalil. Tuhe kato. Ha, di situlah Nabi duk royak panjang. Kito ake duduk di situ. Tuhe ake tanyo kito satu persatu di situ. Ha, tidak ado terjemoh di antaro kito denge Allah Taala. Kito direct denge Allah Taala lagi ake date. Apo panggil tidak ado pembelo, tidak ado ทนายความ kito. Lo ni ore nok caro kito, kito keno pase ทนายความ. Kito keno pase ทนาย. Kito keno guno bomo gue. Ha, ore nok belo kito kalu kito caro di mahkamah. Ha, tapi akhirat esok, mahkamah Allah Taala, Nabi royak doh, tidak ado perantaraan kito denge Allah Taala. Jadi tak ado ore nok belo kito, kito keno jawab teruh denge Allah Taala. Ha, kito berado di depe Allah Taala lagi ake date, Tuhe ake tanyo satu persatu. Ha, keno ingat molek, pokcik mokcik, ingat molek. Nah, hari ni kito ado sikit sebanyok, ado kebun deriye ko, ado kebun getoh ko, ado tanoh pitu ko, tanoh gapo ko, ingat molek. Duit ore ingat molek, jange mati denge tak bayar. Jange mati denge tak bayar, ingat molek, ingat molek. Oh, badi besar lah di akhirat esok. Ake bayar denge pahalo kito. Ake bayar denge pahalo kito. Mako pahalo kito hari ni nok royak tu. Ha, nok ambik mano banyok-banyok nok bayar ke demo. Ha, nok bayar ke demo tu nok ambik mano banyok-banyok. Ha, kito nok time, nok litah titi siratal mustaqim gi syurgo tu pun duk kenaling doh. Ha, sapa tak sapa. Ha, berak tak berak pahalo kito. Pah mace mano kito nok bayar pulok? Tak dok bayar muko lain, duit tak dok doh, bayar nge pahalo. Ha, ni nok royak tu, satu hadis yang Nabi duk ceritonyo lagu tu lah. Bilo tak leh bayar doh, ha, malaikat ake royak lah kito. Neh, Tuhe ake suruh kito ni ambik apo? Ambik doso ore tu tu. Hok kito tak leh bayar ke dio tu, kito ambik doso. Ha, tulung ambik doso dio, kure doso dio. Kito capur denge doso kito. Dale hadis Nabi kato gini, "Summa turiha finnar," kemudie dicapok kito ke dale nerako. Bilo kito ambik doso dio, capur nge doso kito, pahalo tak dok doh, kito bayar habih doh. Ha, ni ore bing gerak, Nabi kato muflis di akhirat esok, nok royak kato ore bing gerak. Ha, tu Nabi kato dicapok, dilotake ke dale nerako. Summa turiha finnar. Dicapok, dilota ke dale nerako. Ha, ni ibu-ibu, ayoh-ayoh yang kito takut di hari ni. Ambo nok mati, demo pun nok mati, semuo nok mati, seluruh nok mati hari ni. Ha, ore sedar tak sedar, ore beribadat tak ibadat, nok royak tu. Kayo miskin keno mati, ingat molek. Ha, harto kekayae kito tak buleh menebuhke kito kalu tak jadi jaso kepado akhirat. Lebih-lebih lagi harto kito yang hare. Kito nok wak lagu mano nok proses tu? Ha, harto hare kito ni kito nok proses lagu mano? Mahe berjuto-juto ni. Kalu sejuto tak banyok lagi. Mahe puluh-puluh juto, beratuh juto, 40 60 juto, beribu juto, kito nok tobat lagu mano denge Allah Taala? Allah, duit sejik 10 kok pun. Nah, make duit sejik 10 kok pun habih terik nok royak tu. Ha, tu nok royak kato. Make duit ore 100 kok pun habih terik doh. Apotoh lagi berjuto-juto, kito beraso lagu mano? Beraso lagu mano, gamok ko mudoh ko Tuhe nok apung kito. Mace kito kato, "Ya Allah, apunlah dosoku, ya Allah, yang mano ku lakuke dosoku, ya Allah." Tuhe pun apun selalulah. Buke begitu, pokcik mokcik, buke mudoh, buke mudoh. Sungguh Tuhe ni apun doso. Hok Tuhe tok apun dosonyo ialah doso yang bersyirik nge Allah Taala. Selain waktu dio apun belako, tapi sungguh pun dio apun buke biaso. Buke mulut kito mitok dio apun selalu, dok, dok, dok. Ha, pasti banyok-banyok nok royak tu. Ha, banyok-banyok nok royak tu. Neh, sebab tulah kito keno jago, keno jago. Kerano kito keno time amale kito. Keno time, nyato sekali kato kito keno time nok royak tu. Sebab tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, di hari ni kito keno sedar bersamo. Tu Nabi kato yang kepak. Ha, yang kepaknyo penyakit umat zame dulu, wattanajusyu fid dunya. Tipu menipu merebutke harto dunio. Nok-nok ko harto dunio sapa keno tipu. Sapa tipu ore. Allah, dio tu tipu dio tu habih 300,000. Dio tu wak lari duit dio tu habih 200,000. Dio tu masuk dale tanoh dio tu, tipu dio tu, gere dio tu. Allahu Akbar. Ha, jange, jange, betullah, betullah amal. Betullah pekerjae kito, betullah perbuate kito di hari ni. Ha, ni ingat molek. Yang kelimonyo Nabi kato wattabaghudu. Nabi kato wattabaghudu. Nabi kato wattabaghudu. Ha, yang kelimo. Bahaso kito kato, ha, bahaso kito kato saling memarahi. Ha, kito tok reti tu saling memarahi. Penyakit yang kelimo Nabi kato, mung murih ke aku, aku murih ke mung. Mung maroh ke aku, aku maroh ke mung. Mung kato ke aku, aku kato ke mung. Ha, tu bahaso tafsir, bahaso nok wi reti. Kito kecek bahaso pandok kato gapo? Pakak baloh. Ha, suko baloh. Nabi kato di akhir zame lagi ake date, kalu ore ni suko baloh, itulah tando-tando kiamat. Ha, pah tengok hari ni. Hari ni masyarakat kito lagu mano? Lagu mano hari ni? Ore suko senyum, suko baik ko suko baloh hari ni? Allah, nyato sekali di hari ni nok royak tu. Banyok mano hok mati doh keno tembok. Banyok mano hok mati doh keno bedi. Hok banyok mano doh hok mati, hok keno taki, hok keno apo ni, keno buak. Nok royak tu hari ni banyok sekali, banyok, banyok, banyok kali. Ha, apo puco mano ni puco? Puconyo baloh. Puconyo tok puah hati mung aku. Puconyo merebutke sesuatu harto dunio. Ha, ni nok royak. Takdok kiro kito tengok hari ni. Adik-beradik pun ado nok royak tu. Kade-kade samo-samo adik-beradik bubuk harto nok royak tu. Oh, sapa beguwe. Sapa masuk bicaro di mahkamah nok royak tu. Ha, adik-beradik mace ore asing. Ado jugo. Ha, aku tok, apo ni, aku tok redo. Aku tok, apo ni, aku tok jom. Ha, tanoh tu lah ni. Padahal kito adik-beradik. Ha, adik-beradik. Ibu satu, pok satu yo. Ayoh satu, ibu satu. Tapi Allah baloh denge sapa? Mace ore asing, mace ore tok kena hari ni nok royak tu. Ha, apo tengok hari ni? Tengok. Sebab tu kito pakak sedarlah, ibu-ibu, ayoh-ayoh, pokcik-pokcik, pangoh-pangoh nok royak tu hari ni. Kito nok masuk dale kubur ni, kito nok masuk dale kubur ni. Ingat, hari ni tak apo lagi, tok sakit deme. Cubo kito wi deme sikit yo. Wi panah muko yo. Ha, wi sapa sebule yo duk tika. Kito beraso lagu mano perbuate kito. Ha, habih doh. Nok akik tange pun tok leh. Nok make pun demo suak. Ha, lengoh habih sendi tule. Kito tahulah hari tu kito lemoh. Selemoh-lemoh kito. Belum nyawo kito nok belepah lagi, nok royak kato. Apotah lagi kalu kito masuk dale kubur. Bilo kito mati doh, ore usung kito doh. Apo lagi kito mengharapke hidup dunio kito? Takdok doh. Hari ni kito beraso bekeng kerano kito sehat. Hari ni kito bekeng, kito tok hera ko ore kerano kito sehat. Kito sega degah. Oh, kecek besa, tok takut ko piyo. Ha, buleh buat belako. Sungguh, sungguh. Tapi bilo Tuhe, apo ni, bilo Tuhe keno kito, nok royak kato, kito buleh tahulah setaro mano kito. Ha, hok kecek besa serumo duk dale nerako. Hok kecek besa serumo, hok tok hera, hok degil serumo tu duk dale nerako, nok royak. Ha, ni nok royak kato. Habih doh, takdok doh manusio, nok royak, habih. Tidok Tuhe tok royak, ore duk dale nerako ni. Neh, ore duk dale nerako, ore kafir duk dale nerako, duk mitok. Duk mitok, duk mitok, duk mitok, duk mitok. Nok royak duk mitok apo? Duk mitok make ni kepado ore dale syurgo, nok royak kato. Habih-habih cerito. Pah buke ore perih-perih tu. Buke ore kape di hari ni lebih kayo pado kito. Buke dio lebih hanele daripado kito. Buke dio ni lebih kedebe pado kito. Tapi bilo Tuhe dok royak ore kape dale nerako ni, Allah. Wa nada ashabun nari ashabal jannah. Duk panggi, duk panggi, duk panggi. Ore duk dale nerako duk panggi ore duk dale syurgo. An afidu alaina minal ma'. Duk mitok air, duk mitok. Duk mitok ore dale syurgo tu wi lepah air katik ke dio. Melimpahlah air kepada kami ni. Kami duk dale nerako ni, hei ore dale syurgo. Allah, cubo tengok. Au mimma razaqakumullah, ataupun buke air pun tak apo. Bare-bare hok Tuhe wi rezeki kepado mung tu, hei ahli syurgo tu. Aku tak cakak duduk doh, panah ni. Ha, mu lepa-lepa katik gapo namo ke dale nerako ni, aku lapa ni. Ha, ni Tuhe duk cerito dale Quran sendiri ni, royak kato keadae ore duk dale nerako. Pah kito nok gi ke mano kito? Kalu kito tak hera denge ugamo, kalu kito tak hera denge Allah, kito derhako kepado Allah, derhako kepado Rasul, derhako kepado ugamo, itulah akibat kito hujung jatuh lagi ke date nok royak tu, kito ake terimolah apo panggil dendo ataupun balase kito daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ni sebab tu kito belum nok masuk ke alam kubur ni, kito mikirlah. Jange 10 kali, jange 20 kali kito mikir. Ingak molek, ingak molek, ingak molek. Kerano belum nok kito nok hambuh napah ni, Tuhe wi sakit dulu. Tuhe wi tido dulu. Tuhe wi tido dulu, Tuhe wi sakit dulu, kito tahulah. Ambo demo supo yo. Ha, ambo demo supo nok royak tu. Neh, kito keno melalui. Melalui tu Tuhe nok ambik kito nok royak tu. Ha, bilo duk dale kubur, sore-sore diri, sore-sore diri, sore-sore diri. Kito nok panggi sapo lagi? Panggi cik, panggi mek, panggi abe. Kalu ore tino panggi tok laki dio. Kalu tok laki panggi bini dio, panggi anok dio, takdok sapo dio menyuluk, takdok sapo dio muluk, takdok sapo dio nyohok sekali habuk. Ha, dio tengok kiri kane, bilo tidok ado amal kebajike, takdok doh. Ha, seremo tu, apo panggil, azab-azab Allah Taala duk menunggu kito. Ha, tu. Yang kenenyo sebagai penamat kito pado male ni nyo, Nabi kato, "Wattahasudu hatta yakunal baghyu." Nabi kato, yang kene, penyakit yang kene ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian, yang bersamo denge ambo male ni di YouTube kito ni, Nabi kato yang kenenyo, penyakit yang kenenyo, umatku ake ditipo, Nabi kato. Lepah tu tengok sendiri, suluh sendiri hok ambo duk cerito ni perkaro ni. Ado ke dok lagi di hari ni? Timbul ke dok lagi? Berlaku ke dok lagi? Ado ke dok? Ha, hok tu kito sendirilah. Ambo sebagai nok wi kenyatae di hari ni dan bui tahu kepado puok kito semuo kato bendo ni hok Nabi duk royak doh. Kalu berlaku bendo ni, berarti kato kito ni hampir denge kiamat doh. Ha, hampir denge kiamat doh, Nabi duk royak doh. Ha, yang kene Nabi kato, "Wattahasudu hatta yakunal baghyu." Ha, tu. Yang kene Nabi kato hasuk menghasuk sehinggo jadi zalim menzalimi. Ha, kito panggil hasuk menghasuk. Apo hasuk menghasuk? Deki, sak pakak-pakak duk deki. Allah, penyakit deki ni banyok, Nabi kato. Ake timbul lagi, ake date, banyok ore deki. Ha, ake timbul penyakit deki. Mung deki ke aku, aku deki ke mung, mung tak puah hati denge aku, aku tak puah hati denge mung. Aku tak leh tengok mung sene, mung tak leh tengok aku kayo, mung tak leh tengok aku ado kereto mewoh, mung tak leh tengok aku beli gele, aku beli apo ni rata-rata, aku beli tali tekok, aku beli lokek, beli kalung nok royak tu. Ha, tak leh tengok. Ha, ni pun nok royak tu Nabi kato, lagi ake date di antaronyo banyok manusio hasuk menghasuk. Sapa tanggo mano tu? Hatta yakunal baghyu. Sehinggo berlaku zalim menzalim. Sehinggo berlaku punco daripado deki inilah. Berlaku apo? Berlaku bunuh membunuh. Berlakunyo tak puah hati, buat jadi sapa zalim menzalimi. Aku zalim mung, mung zalim aku. Ha, kalu ore buko keda, aku katuk keda mung, mung katuk keda aku. Mung cari minyok mati bunuh, aku cari anok kerok. Ha, ni panggil sapa zalim lah. Bilo tak puah hati mena, ha, aku upoh bede mung, mung upoh bede aku. Ha, ni nok royak kato, punco mari mano? Punco ni tak puah hati sebab deki lah. Kerano sifat deki yang ado dale jiwo ni lah, mako Nabi kato, tu sapa zalim menzalim. Sapa jadi tupoh daroh. Sapa jadi selerok tabok habih. Takdok kiro nok royak tu. Ha, ni suluh tengok dale masyarakat kito di hari ni. Lagu mano keadae di hari ni? Allahu Akbar. Ha, ni. Lebih-lebih lagi kito tengok di hari ni, deh, dunio yang kito hidup hari ni dengan rupo badu. Hari ni rupo badu. Kito duk sekare lo ni, kito dilandokan satu penyakit badu, tewah. Ikutlah. Nok jadi tok ime dale kapung pun betewah. Tok bila pun betewah, pakat nok belako, wo tigo pak ore dale kapung nok-nok. Ha, nok jadi tok khatib pun betewah, tok bila pun betewah, oboto pun betewah. Ha, tu nok royak tu. Tok nebe pun betewah, tok kemene pun betewah. Nayuk oboto pun betewah. Ha, puteng pun betewah. Gapo lagi tok tewah? Tak dok hok tok tewah. Tewah belako. Hok ti sebang pun betewah. Ha, semacik pun betewah. Nayuk pun betewah. Betewah belako. Ha, bilo betewah ni lah jadi ake menimbul tu sifat ni. Ha, ni nyato sekali hok Nabi kato. Ni nok mendorongke kito kepado hasud menghasud, deki mendeki. Ha, ni nok royak tu. Banyok dok? Banyok. Pah tu gapo bilo deki doh? Oh, bilo deki doh jadi besar-besar, hinggo apo Nabi kato, hatta yakunal baghyu, sehinggo berlaku zalim-menzalim. Aku zalim mu, mu zalim ku. Jadi mu te aku, ku te mu. Mu tok herak aku, aku tok herak mu. Ha, hari ni ado ke dok hok Nabi royak lagu ni dale masyarakat kito? Ni pakat-pakat suluh tengok sendirilah. Ni ambo menyatokan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tando kiamat. Ha, nilah ibu-ibu, ayoh-ayoh di hari ni, ambo raso male ni nyo, neh, cukuplah dengan ne karo yang ambo cerito tente alamat kiamat sughra, yang mano Nabi kito duk cerito di maso dio belum meninggal di Madinah dulu, akhir-akhir hayat dio, dio ceritolah tente alamat-alamat kiamat. Banyok lagi. Ha, banyok lagi hadis dio, puluh-puluh hadis. Ni di antaro hadis ni. Ado lagi, insya-Allah ambo ake ceritonyo di ruang-ruang lain pulok, di male-male lain pulok, insya-Allah Taala. Insya-Allah kito ake bersamo. Kemungkinannyo minggu depe ni pulok ambo cerito hok bendo lain pulok. Alamat kiamat ni banyok lagi, insya-Allah Taala. Kito mari mengaji, mari dengar, kito wi reti apo hok Nabi duk royak. Kato gapo duk dape kito. Kito keno kontrol lagu mano? Kito keno letok diri lagu mano? Kito nok wi keno dengan ugamo lagu mano? Kito nok wi jome dengan ugamo lagu mano? Kito nok wi Tuhe kene lagu mano? Ha, semuo tu kito keno belajar, kito keno mendengar. Ha, sebab tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, nah, kito bukolah handset kito, terosak kito tu, kito dengarlah di male-male. Semoga YouTube kito ni boleh dikatakan seminggu ni banyok kali jugok kito siaran langsung. Kerano kito memandai kepado hari ni ceramoh kito tok seleso, kito beradu samo tok, apo ni, sewaktunyo. Nah, kito beradu seketiko, nok royak kato, kerano memandai kepado penyakit Covid kito ni, kito kecek dale melalui YouTube ataupun siaran langsung YouTube kito ni di male yang tertentu. Insya-Allah minggu depe ni, ambo ake mari cerito hadis lain pulok. Ha, mace hok Nabi duk royak, hok duk berlaku di hari ni lah. Di antaronyo, pere demi pere. Ha, ni kito tengok hari ni. Deh, pere demi pere ni. Pere tak dak berhenti gaduh hidup dunio di hari ni. Dulu tak dak mano pere. Lo ni gak Allahu Akbar. Pere lah, pere, pere, pere. Seluruh dunio ni tak dak, tak dak. Ha, tak dak sene dok. Ha, ni pun alamat kiamat jugok, Nabi royak jugok. Banyok lagi, banyok lagi. Anok derako duo ibu bapok. Ha, anok derako duo, banyok lagi, banyok hok Nabi duk cerito royak. Neh, umat-umatku ake mabuk lagi ake date, Nabi cerito jugok. Ha, ni alamat kiamat jugok. Kito tok tahu. Kato Nabi royak 1400 tahun doh bendo ni, ni sebagai alamat kiamat. Hari ni nyato ke dok? Ha, nyato satu persatu hok Nabi kato. Ha, sebab itulah kito duk jale hari ni. Dunio duk berjale hari ni mengikut tata tertib yang Nabi kito cerito doh. Bahawasonyo inilah perjalanan dunio nok menuju kepado kiamat. Ha, setakat itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh di male ni. Ha, semoga ruange kito di male ni, samo-samo kito berkongsi, dapat dengar sikit sebanyok hadis Nabi yang riwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mako ambo di male ni setakat ni lah dulu. Kironyo ado saloh silap sikit sebanyok, ado singgung perasae atau menyentuhkan perasae sapo-sapo, ambo tok sengajonyo, semato-mato ambo nok sampaikan, iaitu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semato-mato ambo nok ceritokan, nok sampaikan ugamo kepado puok kito supayo menjadi pengajare kito, pengajare menjadi Jale ni, jale ni yang kito nok menuju ke akhirat esok supayo kito jadi tere ataupun jadi cuci hidup dunio nok menuju ke akhirat lagi rate. Itulah panggil limardatillah, keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak dok kerano lain dok. Ha, tak dok kerano lain dok. Hari ni kito samo-samo mari muhasabah diri, jago diri kito. Kerano kito nok mati, ibu-ibu, pokcik-pokcik, ayoh-ayoh semuo. Kito nok mati, kito nok mati, kito nok mati. Apokoh selepah mati kito akan dapat balase daripado Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak lain, tidak buke, ialah amal yang soleh. Ha, sebagai janji Allah Subhanahu Wa Taala dale Quran dio. Mako ambo sudahi denge lafaz yang mulio, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا ذاكرين، حمدا صابرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى محمد. والحمد لله رب العالمين.